Pamiarsa ring sajeroning pengupaya ngemit kahanan sero kasus rabies ring Denpasar, Dinas Pertanian muali nincapang pemargi vaksinasi rabies rauhin desa pradesa. Tanggal 6 Maret sane lintang, petugas ngulengan nuju kelurahan Kesiman, pemekas ring Banjar Abian Tubuh. Lurah Kesiman Nyoman Nuada Mausang ring rahina ka pertama pemargi vaksinasi rabies puniki, petugas ngulengang antuk 317 ukut asu duen kerama. Pemargi vaksin ring wewidangan inucap kelaksanayang ring sia lingkungan antuk 14 Banjar. Pemargin nyani kantos tanggal 13 Maret sani cakirauh. Rahina petugas ngelimbakang vaksin ring asiki Banjar. Manut Nuada kewentenan asu ring kelurahan Kesiman wenten kali tali ukut. Keaptiang melarapan vaksin puniki, wewidangan ipun sida ngemit becik kahanan bebas rabies. Kepala Dinas Pertanian Kota Denpasar Ana Agung Gede Bayu Brahmastang Wedarang, pemargi vaksin rabies warsani mangkin, ngawi gunayang zona prioritas santukan mewates nyane anggaran ring sajeroning limbakang vaksin. Kuentenan asu sani kaulengang inggih punika kantos 3 dasa tali ukud. Wenten sawetara wewidangan sani kaurati skadi wates wewidangan ring wewidangan sani nanin kepanggih kasus miwah wewidangan antuk kuentenan asu pinih ageng. Ngenenin masa berlaku kekebalan vaksin wantah warse tur pinih suwe antuk siki tengah warse. Dawag warsa kali tali pitulas sane lintang dan pasar kantun ngemit dados kahanan zero rabies. Nanging kuentenan populasi asu ring kota Denpasar langkungan ulung dasa talian ukod. Asmara Putra Bali Pos Nguningayang.